Allah geujaweueb lam Al-Qur'an, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Bersegeralah kalian untuk mendapatkan syurga Allah yang luasnya meliputi tujoh peutala langét dan tujoh peutala bumoe. Keu soe Allah geupeusiab syurga? U'iddat lil muttaqin. Allah geupeusiab syurga bagi hamba-hamba yang bertakwa. Kita kalon daroh geutanyoe lam keulompok hamba bertakwa. Takwa kunci syurga. Meunyoe ka na gunci bak jaroe, insya Allah uroe akhirat geuhôi geutanyoe lé Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang suci, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kalian kepada Tuhan kalian, Tuhan kalian ridha kepada kalian, sebagaimana di dalam dunia kalian ridha kepada-Nya. Fadkhuli fi ibadi, silahkan kalian masuk bersama hamba-hamba Lôn, bersama para aulia, syuhada dan ulama. Wadkhuli jannati, silahkan kalian banmandum tamong dalam syurga Lôn. Meunyoe ka na gunci bak jaroe. Kon lagée donya, meunyoe donya lheueh meujanji ibi hadiah rumoh, nyang keu gunci sagai jok, rumoh hana meupat kan? 13 goe ka ijak foto-foto, 14 goe ka icok KTP, hana ibi sampoe uroe nyoe kan? Beda, di akhirat hana meunan, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar janji. Meunyoe gunci ka na bak jaroe, di akhirat langsong tamong uda. Tapi takalon na roh geutanyoe ureuëng nyang meurumpok gunci syeuruga. Soe ureuëng nyan? Ureuëng nyang muttaqin, ureuëng nyang, peue teuma takwa, Teungku? Nyan takalon bacut-bacut. Ha, po-po dua tapiôh, nyang jak woe, jak woe ju, hana masalah. Ha, nyang jak woe hana rôh syeuruga bayeue. Ka, meunyoe seucara definisi takwa ka tamuphom, peue teuma takwa? Imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Junjung segala perintah Allah, takeubah segala larangan. Nyang woe hana peue, nyang na aneuk miet ka iklik woe ju hana masalah. Bèk teuka lôn kheun lagèe nyan kayôn. Ataupun kadang ka geutelepon lé Abu Sinyak, igat nyan pih malam nyoe barô geurumpok woe dari Medan. Kadang woe ju siat nyan. Jih keuwajiban jih. Ka, bukah. Nyang hana woe boh duek beugöt. Ah, keunoe, keunoe. Nya. Nyang lalé ngon kacang, keubah kacang siat. Ka. Nyang jeuet keu peurtanyaan, hakikat takwa pakriban? Lagèe ureueng tanyong meunoe. Na neuturi bu, rata mandum geuturi, geujaweueb, alah boh peue hana taturi lé. Bu nyan kon breueh tatagun, ka beutôi. Hakikat bu na neuteu'oh? Ha, hakikat bu peue teuma? Hakikat bu adalah makanan nyang ka umum jeuet keu makanan pokok geutanyoe ureueng Aceh, nyang di dalamnya dikandung karbohidrat, vitamin B, vitamin E, dan di dalamnya na kalsium dan sebagainya. Nyang geukheun hakikat bu. Meunyoe takwa ka taturi, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, junjung segala perintah Allah, takeubah segala larangan. Hakikat takwa pakriban? Cilop keulayi kitab Manhajus Sawi. Rupanya pernah na nyang tanyong bak Saidina Ali, "Ya Ali, ma hiya taqwa?" Takwa hakikat jih pakriban? Geujaweueb lé Saidina Ali, barô geukira takwa nyang sempurna beuna i dalam peuet macam. Nyoe meunyoe ka na peuet macam nyoe bak geutanyoe, bulat asoe syeuruga. Peue teuma peuet macam? Nyang peurtama, al-khaufu minal jalil. Nyang keudua, wal amalu bit tanzil. Nyang keulhèe, wal qanaatu bil qalil. Nyang keupeuet, wal isti'dadu liyaumir rahil. Peuet macam. Nyang peurtama, al-khaufu minal jalil, beubrat teumakot geutanyoe keupada Allah nyang memiliki sifat jalalnya. Karena Allah na dua sifeuet, sifeuet jalal dan sifeuet jamal. Peue teuma sifeuet jalal? Sifeuet keumahaagungannya Allah. Lagèe cuntoh Al-Qadir, Al-Qahhar, nyan geukheun sifeuet keuagungannya. Nyang keudua, Al-Jamal, sifat keuelokannya. Lagèe cuntoh Al-Ghaffar, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif, lé geutanyoe beubrat yö keupada Allah. Pakon Teungku beubrat yo keupada Allah? Kareuna uroe akhirat awai meurumpok geutanyoe ngon neuraka daripada syeuruga. Kareuna neupeugah lé Baginda Rasulullah, tutoe Siratal Mustaqim geuhamparkan lé Allah Taala bak babah neuraka. Meunyoe mampu talewati Siratal Mustaqim, barô geutanyoe lewat hinan meurumpok deungon keubon syeuruga. Leubeh toe geutanyoe deungon azeub Allah daripada syeuruga-Nya Allah. Makanya beubrat teumakot geutanyoe daripada beurharab nikmat. Pakriban cara nyak takot teuh keu Allah Taala? Turi Allah. Kiban cara taturi Allah? Woe bak sot, beuna beuet kitab tauhid. Pernah teujadi bak saboh uroe, sidroe mak geukeumiet-keumiet tulo diglé deungon dua droe aneuk di ateueh rangkang. Bak watée teungoh geukeumiet-keumiet tulo iglé, ka deuk teungoh cok uroe, cok boh labu, tagun kuah boh labu, kuah leumak di ateueh rangkang. Teungoh tagun-tagun kuah boh labu, ka tuwoe geuba breueh i rumoh, geukheun lé mak, "Neuk, mak jak woe ilée jak cok breueh neuk beuh, tuwoe mak ba." "Oh göt, mak." Meulikot mak geujak woe u rumoh, tiba-tiba trok rimueng ubé raya iyueb rangkang. Ikheun lé adék bak abang, "Bang, neukalon mie ubé raya iyueb rangkang." Tuah nyan ikheun lé adék, "Bang, sang mie nyan hawai keu kuah boh labu geutanyoe." Meuiro teuk kuah boh labu ju lam babah rimueng, mangka lagée taro timah ju lam babah hai. Seuketika rimueng maté. Hana treb keumudian trok mak, dari jiôh deuh geukalon rimueng ubé raya ka teuéh, hana geuteupeue ka maté, ka teuéh iyueb rangkang. Nyang na teubayang bagi mak putra hana lé, sinyak lôn dua droe idéh ateueh rangkang. Ka béh imamoh lé rimueng nyan keu bukti ka iéh ka troe ka diistirahat. Seuketika mak pingsan mi meutuwah. Pakon mak pingsan padahai cukôp jiôh ngon rimueng? Kareuna geuteupeue nyan rimueng. Pakon dua droe aneuk di ateueh rangkang hana teumakot? Hana ituri nyan rimueng. Makanya ureuëng nyang turi Allah nyang cukôp teumakot keu Allah. Nyang hana turi Allah hana yo sampai uroe nyoe keupada Allah. Santai mantong. Seolah-olah aman di dunia, aman di akhirat, padahal tidak. Soe nyang paleng brat yo keu Allah mi meutuwah? Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukôp brat yo keu Allah. Geudeungoe lé sahabat lam tieb watée Baginda Rasulullah hantom peureunah rida neubacakan doa keupada Allah, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Ya Allah nyang membolak-balikkan hati, neupeuteutap hati lôn, ya Allah, di ateueh agama dan taat keupada Droeneuh, ya Allah. Bak watée geudeungoe lé sahabat lagée nyan doa Nabi, peunasaran sahabat, "Yeh, Nabi yo geucit keu Allah?" Kareuna geupike lé sahabat, kareuna baginda Nabi cukôp toe ngon Allah. Baginda Nabi ka geujanji lé Allah sibagoe asoe syeuruga. Heundaknya kon hana yo geuh lé keu Allah. Lalu sahabat geutanyong bak baginda Nabi, "Ya Rasulullah, droeneuh yo cit keu Allah Taala?" Geujaweueb lé baginda Nabi, "Wahai sahabat lôn, hana nyang mampu meunenangkan até lôn. Kareuna até geutanyoe nyoe beurada di dalam geunggaman keukuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geuneuk balek lé Allah, seukeutika até geutanyoe akan teubalek." Kalon geupeugah lé Nabi Syekh Bal'am Al-Ba'ura, bak masa Nabi Allah Musa, ai, 800 thon ka geuibadat keupada Allah, bahkan geubri peumahaman keupada Bal'am Al-Ba'ura Asmaul Husna deungon maksud nyang sempurna. Tapi bak watée geubalek até Bal'am Al-Ba'ura, keumudian beuliau meunjadi peunyeumbah mata uroe. Hana nyang mampu meunenangkan até lôn, wahai sahabat lôn. Cukôp yo Nabi keu Allah. Begitu pula keujadian keupada Ummul Mukminin Aisyah. Bak saboh uroe Aisyah neuklik neumoe neu'eut-euet ikeue Rasulullah. Geutanyong lé baginda Nabi, "Aisyah, pakon taklik?" Geujaweueb lé Ummul Mukminin, "Ya Rasulullah, teuingat that-that lôn keu azeub uroe akhirat, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, watée geutanyoe eunteuk meusapat banmandum di padang mahsyar, na teuingat neuh keu lôn, ya Rasulullah? Na teuingat neuh keu kamoe sibagoe peurumoh-peurumoh droeneuh inoe di ateueh donya, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Wahai Ummul Mukminin, di akhirat keulak na lhée boh teumpat lé geutanyoe hana meuteumeung peureumeun ureuëng laén, wahai Aisyah. Na lhée boh teumpat lé geutanyoe nafsi-nafsi hana teuingat keu gob, wahai Aisyah. Nyang peurtama, bak watée Allah geuteugakkan mizan, yaitu timbangan amalan, bak watée nyan lé geutanyoe teungoh sibok deungon maséng-maséng. Tapike naseb droe pribadi, peu kheueh amalan lôn geuhon blaih rot uneuen ataupun leubeh brat geuhon blaih rot wie, hana meuteumeung peureumeun ureuëng laén, Aisyah. Nyang keudua, bak watée geusipreuk buku catatan amalan geutanyoe. Nyan watée nyan pula hana meuteumeung peureumeun ureuëng laén, geutanyoe teungoh sibok maséng-maséng. Peu kheueh rapor nyoe akan lôn cok deungon jaroe uneuen maka saadah tamong syeuruga, atawa rapor nyoe akan lôn cok deungon jaroe wie musibah lôn azeub neuraka, atawa lôn cok blaih rot likot, memang cit ka kafé laknatillah, naudzubillah. Hana meupeureumeun gob watée nyan Aisyah, teungoh sibok maséng-maséng. Nyang keulhée, wahai Aisyah, hana meuteumeung peureumeun ureuëng laén keutika geutanyoe meulewati siratal mustaqim. 300 thon lé geutanyoe meunan jak. 300 thon dalam keuadaan rata, 300 thon dalam keuadaan meunurun, hana tateumeung peureumeun gob. Pajan barô meutanyong-tanyong, óh watée ka lewat siratal mustaqim barô meuteumeung peureumeun ureuëng laén. Lagée donya teungku. Andai lé geutanyoe tajak keudeh u Meulaboh, roh tajak rot Tangsit, rupanya teujadi longsor tanoh, hana meuteumeung peureumeun moto gob teungku. Pajan barô meuteumeung meutanyong-tanyong, watée ka lewat longsor barô tatanyong, "Hai, moto dua boh ilikot, meunoe putéh saboh, itam saboh, ho ka?" Sang hana lé, ka sapat ngon tanoh. Meunan cit hideh. Barô meuteumeung peureumeun óh watée ka lewat siratal mustaqim barô tatanyong, "Hai, keuchik gampông geutanyoe ho?" Hom sang ka rhot pungkhon. Teungku Imum bak teungoh-teungoh nyoe gadôh geuhnyan. Watée ka lewat, watée ka lewat. Hinan hana meuteumeung peureumeun-peureumeun gob. Makanya mi meutuwah geutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, watée ulôn tuan meurumpok deungon malaikat Mikail, lôn tuan kalon hantom geuseunyum meusigoe pih malaikat Mikail, pakon Jibril?" Geuseuôt lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, semenjak Allah Ta'ala menciptakan neraka, malaikat Mikail tidak sanggup lagi senyum." Han geujeuet khém nyan duek yö keu azeub neuraka. Naudzubillah. Soe nyang yö keu Allah, soe nyang yö keu azeub Allah, nyang turi Allah. Pula neukalon dalam cerita-cerita Ali Zainal Abidin, cicit daripada Rasulullah, asai ka geutueng uzuek ka beurubah wajah. Meunyoe jadeh teujadi hinoe gampông meuseujid peuduek sigaroh tatanyong, hana keunong uzuek lé, asai ka keunong uzuek ka pucat keuh. Padahai kon. Pakon pucat Ali Zainal Abidin? Bak watée nyan na ureuëng tanyong, "Pakon droen asai ka neumeuuzuek ka mubah wajah?" Geuseuôt, "Hai, hana teuingat lé gata ngon soe ateueh akan geutanyoe beurhadap." Iya geutat that keu Allah. Bahkan pernah teujadi, salah sidroe ureuëng inong bernama Rabi'ah Al-Adawiyah, sidroe aulia Allah daripada kalangan perempuan. Cukup iya keu Allah. Sehingga beliau melantunkan syairnya, apa kata beliau, "Ya Ilahi, wahai Tuhan lôn, in kuntu a'buduka khaufan min narika, fa ahriqni binarika." Meunyoe teukeudi lôn, ya Allah, lôn peubuet ibadat keu Droeneuh kareuna yö keupada neuraka Droeneuh, ya Allah, maka neutot lôn, ya Allah, deungon neuraka Droeneuh. Wa in kuntu a'buduka rajaan li jannatika fa ahrimni minha. Meunyoe lôn, lôn peubuet ibadat seumata-mata kareuna rindu keupada syeuruga Droeneuh, ya Allah, maka neupeuhareuem lôn daripada syeuruga. Walakin, akan teutapi, in kuntu a'buduka khaufan wa hubban laka, fala tahrimni min jamalika. Ya Allah, meunyoe teukeudi lôn peubuet ibadat keu Droeneuh, ya Allah, gara-gara teumakot dan cinta keupada Droeneuh, bék neupeupadok gaséh sayang Droeneuh keu ulôn tuan, ya Allah. Iya that-that keu Allah Taala. Imam Abu Hanifah pernah teujadi teungoh geuseumeubeuet lagée nyoe mi meutuwah, deuh geukalon sidroe aneuëk miet sira iplueng isok silop. Geutegur lé Imam Abu Hanifah, "Nyak, nyak, bèk lagèe nyan cara kasôk silop neuek. Nyan teugantoh ngon silop luka teuôt untuk neuk meutuwah." Ipaleng aneuk manyak nyan. Idong ikheun bak Imam Abu Hanifah, "Nyoe droeneuh ureueng-ureueng nyang ureueng nyoe hôi, Imam Azam." Geujaweueb lé Imam Abu Hanifah, "Nyan panggilan gob, pane nyan. Walau panggilan gob, tapi beuteugoh-teugoh. Meunyoe teukeudi lôn teugantoh ngon silop, paleng-paleng luka teuôt. Meunyoe droeneuh teugantoh deungon seubutan nyan, luka até Allah beuteugoh uroe akhirat beuh." Teuglong Imam Abu Hanifah, meu-uet geuklik teungku meutuwah, 2 buleuen hana geuseumeubeuet ie geuh keu Allah. Meunyoe jadeh geutanyoe lagèe nyan aneuk miet, kon tatreun di balèe tapeucapliek, meucab that aneuk-aneuk manyak ngon ureueng tuha. Nyoe peue kon? Nyan kan. Makanya, masya Allah, ya kepada Allah Taala, geubri futuh kepada geutanyoe dengan berbagai macam cara. Putra futuh, geubuka pintu até geutanyoe sehingga lahé keusadaran. Macam tu. Na nyang kadang-kadang geubri futuh lé Allah Taala lagèe geuceurita sidroe peumuda sabé 24 jeuem mabök. Kon cuma sidroe, pakat ngon-ngon lom. Cukôp ramé mabök. Teungoh lam keuadaan mabök, meuipo teusiôn keureutah meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Brok-brok ureueng beuiman meunyoe bismillah han geugila. Icok keureutah nyan isampoh, iprét minyeuk wangi, ipeuduek u ateueh. Bak saboh malam geulumpoe lah lé sidroe aulia Allah bahwa pemuda tersebut ka geupeuamphon segala dosa dengan penyebab memuliakan kalimah bismillah dan geuangkat di Allah menjadi aulia. Lé aulia nyang lumpoe tersebut peunasaran, "Nyoe peue nyoe lumpoe peue kon? Kadang-kadang salah kop lumpoe nyoe." Lhèe malam meuturot-turot geumeulumpoe, barô geujak bak rumoh peumuda tersebut. Geujak tanyong, "Ai, na ureueng di rumoh nyoe?" Ijaweueb lé peumuda nyang teungoh mabök nyan, "Peureté bui mandum ureueng lam trok," ijaweueb. "Kon meunoe, ilôn beuklam na lôn lumpoe lhèe malam meuturot-turot, nyang bahwa gata ka geuangkat lé Allah menjadi wali Allah." Seuketika bak watèe nyan teugleng aneuk muda nyan ikheun bak ngon, "Eh, ilôn ka ku-uzlah beuh, awak kah mabök aju ilôn hana lé." Ngon peue geubuka pintoe até lé Allah Taala? Ngon lumpoe gob. Na nyang ladôm geubuka pintoe até ureueng deungon tikoh, na nyang peureunah lagèe nyan. Bak watèe geutheun tok tikoh, ka na ma tikoh di dalam. Rupanya ban geu-eu ma tikoh di dalam na aneuk tikoh lhèe boh teungoh iklik-klik mantong mirah geu-eu. Masya Allah. Andai kata meunyoe mak lôn lagèe nyan lam cintra, pakriban keuh lôn keuadaan di luwa. Geupeuleueh aneuk tikoh gaséh sayang keupada binatang. Kon lagèe geutanyoe aneuk-aneuk tageubloh kan? Geubuka pintoe até lé Allah Taala. Soe nyang yo keupada Allah mi? Ureueng nyang turi Allah. Ka saboh. Bacut teuk. Nyang keudua, barô geukira geutanyoe ureueng bertakwa, wal amalu bitanzil. Buet geutanyoe beuseusuai deungon Al-Qur'an. Kiban cara tapeubuet Al-Qur'an han jeuet teu kitab hana muphom, nyoe keu nyoe geubri sidroe manusia keu geutanyoe untuk jeuet tacontoh langsong. "Wa innahu la'ala khuluqin azim," Allah nyang pujoe. Sesungguhnya Muhammad itu sungguh memiliki akhlak terpuji, akhlak mulia. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah, kepada diri geutanyoe banmandum terdapat contoh teladan nyang baik. Toh nyang peureulée tacontoh bak Nabi mi, nyang peureulée tacontoh bak Nabi adalah nyang ubit-ubit ilée. Meunyoe hana neujadikan baginda Nabi sebagai contoh dalam udeb, sama dengan tanyoe hana cinta keu Nabi, cuma peugah-peugah sagai cinta. Alamatul mahabbah husnut tibai. Tanda cinta kepada Rasulullah, beujroh geutanyoe taikuti jejak-jejak Rasulullah. Bék peugah mantong cinta, peubuet hana. Han meumada ngon khauri mulod mi, han meumada. Geutanyoe tapike asai ka khauri mulod ka rayeuk nyan ka meumada ngon nyan, enteuk geutanyoe akan sapat ngon Rasulullah. Han, han. Yahudi ubé-bé raya ikhauri keu Nabi Allah Ibrahim. Ubé-bé raya ikhauri keu Nabi Allah Musa. Peu kheueh awaknyan akan meusapat ngon Ibrahim dan Musa uroe akhirat, beupané teuma han tem peubuet syariat Nabi Musa? Bék keunong peungeuet lé geutanyoe deungon kalimat, "Al-mar'u ma'a man ahabba," seseorang itu akan bersama orang yang dicintainya. Meunyoe na taikuti jeujak geuhnyan beutôi. Meunyoe hana taikuti peue teuma nyang geupeubuet lé Nabi nyan wawon geukheun. Han meumada khauri mulod, han meumada. Keunan ikheun meunoe ikheun. Gaséh sayang keu Nabi, konlah arti maulid saja, tatauladan akhlak Nabi nyang meubudi that mulia, tatauladan akhlak Nabi nyang meubudi that mulia. Gaséh sayang keu Nabi, beuna bukti nyang nyata, tapeubuet buet geusurong, peujiôh nyang geularang takuang. Gaséh sayang keu Nabi, Allah bri syeuruga, lam donya udeb seunang, akhirat mulia. Gaséh sayang keu Nabi, beuna bukti nyang nyata, tapeubuet buet geusurong, peujiôh nyang geularang takuang. Bék peugah-peugah sagai gaséh sayang. Awali nyang ubit-ubit ilée, bék pajoh makanan ngon jaroe wie. Hana beureukat. Bék neupajoh makanan sira neudong. Watée pajoh makanan neuucab bismillah, peurunoe aneuëk neuk baca doa watée pajoh makanan. Na peureunah neupeubuet lé droeneuh? Ci baca doa makan sigoe. Nyoe jok ubit seudeukah 100.000. Sampoe lakée meu'ah, ha? Maka jih mak beucarông. Watée aneuëk iwoe beuet bak TPA, pura-pura tauji aneuëk, "Nak, coba baca doa makan." "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana, qina adzabannar." Hana paih ulang sigoe teuk, padahai kon jih hana paih mai gohlom jeuet. Beutrok keunan carông. Jadi biasakan nyang ubit-ubit ilée. Óh watée taéh beuna udhu. Sigohlom taéh baca ayat kursi meunyoe geutanyoe hana meuhé. Meunyoe geutanyoe na meuhé neubaca mantong a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mulai nyang ubit-ubit, tabaca doa sigohlom taéh. Begitu pula akhlak, mulai nyang ubit-ubit ilée. Beuseuring reumeh-reumeh ngon lakoe bék murok. An nyan bék bagah beungéh, bék emosi. Beumeuhi nyan lakoe, beumeuri nyan lé Abu Sinyak pih meunan, beumeuyum nyan peurumoh, nyan mak aneuëk, nyan tukang kandong aneuëk neuh 9 buleuen, tukang peulahé aneuëk, nyan tukang bi susu aneuëk. Beumeuyum. Akhlak nyang ubit-ubit ilée. Bék nyang rayeuk-rayeuk that-that han mampu. Nyang ubit-ubit praktek dalam rumoh tangga. Keumudian neuhôi keu aneuëk droeneuh nyak, bék neuhôi kah, bék phon kon dari ubit neuhôi kah keu sinyak, i sinyak pih ihôi keu droeneuh kah. Itanyong lé gob, "Na mak keuh?" "I kah mak ihôi pat." "Eh, nyan ka keuneuk göt lom neuh." Maka jih biasakan, apa yang dia lihat oleh anak dan dia dengar, itulah yang akan dia praktek. Makanya biasakan droeneuh neuk. Nyang leubeh gét si ihôi nan droe. Lah, Dek Mina mak hana galak lagée nyan, cukup mulia bahasa. Droeneuh. Peurunoe cara bicara keu aneuëk. Dan bék teumeunak-teumeunak ikeue aneuëk nan deungoe mi. Bék teumeunak-teumeunak. Karena jeuet iteumeunak aneuëk biasa bak mak ideungoe. Mak geuteunak yah, yah pih geuteunak mak, dua-dua goe sapoh. Nyan insya Allah aneuëk kok rôh makhraj. Teuga-teuga, beuteuga-teuga. Bék meupaké-paké ikeue aneuëk. Eunteuk teukeujot aneuëk inong, ikalon, berarti lagée nyan tameukawen keunong-keunong teupuek bak lakoe teuh, huh? Iyoi meukawen sampoe tuha hai jeuet meukawen. An nyan bék neutiyôb-tiyôb lakoe ngon kayée, bék sampoe watée mugreb ka teungoh neutiyôb lakoe, i lakoe geutiyôb droen, geudong Teungku Imum bak teungoh-teungoh, han jeuet lagée nyan mugreb-mugreb desya neutiyôb Teungku Imum mandua, han jeuet lagée nyan lom. Malée ateueh. Meunyoe ikalon lé aneuëk agam ka paleueng han kujeuet meukawen, rupanya meunyoe tameukawen lé geutanyoe tiyôb-tiyôb lé peurumoh ngon kayée. Bék trok lagée nyan. Akhlak Nabi mulai nyang ubit-ubit ilée. An nyan tutur bahasa tajaga, geupeugah lé Nabi, "Salamatul insan min hifdzil lisan." Seulamat geutanyoe manusia teugantung mampu atau han lé geutanyoe tajaga lidah. Heundaknya peristiwa masa darurat ilée beujeuet keu peulajaran, le ureuëng keunong teupuek gara-gara sok tau. Bak peugah-peugah nyak takheun teupeu geuteupeue, meukeunong teuteupuek barô geuteupeue tan geuteupeue sapeue. Beujeuet keu peulajaran, lidah tak bertulang tidak pernah kenal siapa tuannya. "La tatakallam bikalamin ta'tadziru ghadan," kata Rasulullah, "jangan engkau bertutur kata dengan bahasa, dengan tutur kata yang menyebabkan engkau menyesal di kemudian hari." Bék roh geutanyoe teunak si pulan, teunak si pulen. Dua uroe teuk geutanyoe ka tuha, kana meulintée, kana cucoe, ikalon lé meulintée ngon cucoe teuh bak TikTok, bak YouTube, malée teuh. Hana teungku kabeh lôn li, hai atra nyan hanjeuet li lé nyan, desya jariah. Malée teuh malée. Nyan beumeuri lé geutanyoe, meulintée ngon tuan, tuan ngon meulintée, na neudeungoe. Beumeuri. Cara peugah haba beumeu'oh, bék sampoe lé geutanyoe nyang agam-agam pih ngon meulintée asai ka beudôh beungoh, ka tanyong bak meulintée, "Na leubeh sampoe bék, oh?" Bék trok keunan ulok-ulok. Bloe keudroe sampoe bék lakée sampoe meulintée. Jaga adab. Nyang ubit-ubit ilée, nyang ubit-ubit ilée, nan deungoe. Nan deungoe mi. Adab, akhlak geutanyoe dalam rumoh tangga. Alèh nyan barô taék u ateueh bacut teuk akhlak geutanyoe dalam berteman, dalam bersahabat. Pakriban Rasulullah bersahabat, tidak pernah menyakiti orang. Rasulullah tidak membebankan siapa pun. Neukalon baginda Nabi. Dari lam kandungan han jeuet keu beuban gob sampoe ka wafeuet hana pernah jeuet keu beuban gob. Geutanyoe dari lahé susah gob sampoe tuha teuh susah gob. Nabi hana, tidak pernah membeban orang. Neukalon, 2 buleuen lam kandungan Rasulullah ka yatim meulinggai ayah, tidak membebankan ayahanda tercinta. Watée ka lahé keunoe u donya cuma siat sagai geuteumeung piep nenen bak mak, keumudian geupeupiep nenen oleh Halimatus Sa'diyah. Halimah pun tidak merasa terbeban dengan hadirnya Rasulullah. Nyang uroe jih udeb gobnyan meueunteng panyeng sapeue geuhana, harta pih tan, kaméng-kaméng kabeh keurempeng, tapi deungon hadir Rasulullah udeb bahagia, kaméng-kaméng keurempeng kabeh tumbon keulayi. Bahagia. Woe balek bak mak Rasulullah. Rupanya usia 6 thon peunoh baginda Nabi poma pun neucok pulang oleh Allah Taala. Tidak terbeban bunda. Lalu geuhira lé kakek tercinta Abdul Muttalib. Umu 8 thon Nabi Abdul Muttalib pun neucok pulang lé Allah Taala. Tidak merasa terbeban kakeknya. Neuhira oleh Abu Talib. Bersama Abu Talib neumeuudeb-udeb, Nabi Allah cukup perhatian geuteupeue keuhidupan keuluwarga paman kon ureuëng kaya. 10 thon Nabi ka mulai geukeureuja, Teungku. 10 thon Nabi ka mulai geu-useuha. Makanya Nabi paleng hana galak keu peumuda nyang seuba beu-o seuiet. Cukup beungéh Nabi. 10 thon Nabi ka geujak keureuja, jak peurabe-peurabe binatang gob, masya Allah. Padahai watée nyan han seb makanan, karena Abi Thalib ramé keuluwarga, tapi Nabi tidak pernah patah seumangat. Bak saboh uroe Abi Thalib geudong bak babah rot pintoe geukalon Rasulullah geuwoe dalam keuadaan leumoh. Ngon geuru ié mata Abi Thalib neukheun bak baginda Nabi, "Neuk, andai kata ayah gata mantong udeb, han lagée nyoe peudeh udeb gata, Neuk. Andai kata lôn nyoe ureuëng kaya, han lagée nyoe susah udeb gata, Neuk meutuwah." Tapi baginda Rasulullah tidak pernah patah seumangat dalam berusaha. Umu 25 thon baginda Rasulullah ka geujak meudagang, geujak ba barang gob, yaitu barang saudagar kaya kota Meukah bernama Khadijah binti Khuwailid. Amanah, terpercaya, ithée. Padahai barang nyang geuba lé Nabi hana beda ngon barang gob ba, Teungku. Tapi pakon Nabi óh watée geumeukat cukup göt lagot, laba cukup jai, hinoe kheueh peureulée beulajar geutanyoe sibagai marketing. Hana peureulée barang göt, nyang peunteng soe peubloe. Ureuëng peubloe cukup teupeungaroh. Watée geumeukat Nabi geuceurita seundiri, Maisarah nyang ceurita i sampéng Nabi, peumbantu daripada Khadijah. Maisarah ka ureuëng inong, ureuëng agam, biasalah muphom lom teuk. Bék neupeugah lom Nabi jeuet agoe geujak-jak ngon aneuk dara. Kon! Maisarah ureuëng agam. Geuceurita lé Maisarah, masya Allah, cara berbicara Rasulullah deungon Ureuëng neuk meubloe, geutanyong lé ureuëng sidroe neuk meubloe, "Neuk, nyoe barang nyoe padub yum?" "Alah, hai mi meutuwah, nyoe barang nyoe tiba lheueh lôn peugah nyoe, jiôh bacut ulôn tuan jak daripada kota Makkah, meunoe mantong mi, neuanggab neusayang keu lôn mantong mi, neubi bacut keu ongkoh bak jalan." "Alah, hai neuk meutuwah, beutabungkôh aju dua krek." Deungon seunyuman ramah tamah, masya Allah. Nyoe peulajaran keu geutanyoe ureuëng meukat. Bék sampai trok gob lam keudè meukat lakée punggong tarék, hai tamong gob teusuet u luwa. Beuramah geutanyoe ureuëng meukat. Beubanyak seunyum. Watée geupuwoe ubena modal laba keupada Khadijah, teukeujot Khadijah. Geuhôi Maisarah bagah-bagah, "Maisarah! Peue teuma tuan?" "Hai, beutôi nyoe." "Pakon?" "Hai, takalon hai geuthat jai ipuwoe laba lé Muhammad man." "Pakon, mak, beupeue pakon? Ka aneuk muda nyang meuseujid peuduek jeuet dum kubi modal, bék lé tapeugah ipuwoe laba jih-jih hana kutuhôi tajôh." Kalon Muhammad barô uroe phon ikeureuja bak geutanyoe cukup jai laba. Jujur Rasulullah. Sehingga tertarik Khadijah. Akhirnya apa yang terjadi? Baginda Rasulullah pun berumah tangga dengan Khadijah. Na neutudôb jeulamé Nabi? Na neutudôb. Padub jeulamé Nabi? Meunyoe takur ngon péng rupiah jinoe 1 miliar jeulamé Nabi. Itanyoe peugah lom cinta keu Nabi watée tatanyong bak dara barô padub jeulamé, 10 manyam teungku. Hana kureueng meulhèe, ya lakée kureueng tam-tam siturée paak aneuk gob. Ah, 1 miliar jeulamé Nabi. Beumalée geutanyoe aneuk muda. Oh, 1 miliar. Ketika berumah tangga dengan Khadijah, apa kata Khadijah? "Muhammad suamiku, seluruh hartaku adalah hartamu. Engkaulah yang akan menjadi penguasa dan pengelolanya." Na model lagée nyan dara barô sidroe teuk inan. Nah, nyan kalon. Cukup seutia Khadijah geujok mandum harta. Man idroen pakon hana bi alah hai teungku, kon han kubi teungku. Bék ilée ata deuh ata teuthom habéh geucue mandum. Nyoe keuh peunyeubab phon kon tan jujur ngon peurumoh. Masya Allah, neukalon, neukalon akhlak Nabi, subhanallah. Nyoe keuh nyoe nyang patôt geutanyoe contoh bagi para pedagang. Begitu pula ketika Meunyoe hinoe peugah inoe Aceh, kudu meungilong. Lok Swallow hanjeuet lé payah jak ngon tapak. Alèh nyan lom lé geutanyoe i rumoh han teujeuet éh ka tapeugah geubok ngon peuleupot rumia. Nayum lom hareuta teuh. Jinoe ka seukat-seukat dapah lé geutanyoe. Ta-eu lé keudeh peuseukak dapah, ta-eu lé keudeh peuseukak dapah. Ha, nayum mantong hareuta. Dua uroe teuk ka maté teuh. Óh watèe maté hareuta nyan icok i gob. I gob nyang cok i meuseudeukah. I tanyoe uroe nyoe takeubah hana meuseudeukah-meuseudeukah. Uroe akhirat, nyang cok hareuta geutanyoe geuyue peutamong lam syeuruga lé Allah, geutanyoe nyang peusaho hareuta geuyue tamong lam neuraka. Teulah neupeuhan. Peusapat beuleu lom bèk meuseudeukah-meuseudeukah. Teulah teuh. Maka sehat itu adalah rezeki yang lebih utama. Hana yum. Hana yum hareuta nyan bèk neupike meuyum. Nyang keulhèe, afdalur rezeki. Nyang keulhèe, tamamur rezeki. Rezeki nyang paleng sempurna. Toh rezeki nyang paleng sempurna? Meurumpok ridha Allah geusayang keupada geutanyoe. Toh bukti Allah geusayang keu geutanyoe, geubi keu geutanyoe nyang gét-gét, kon geubi keu geutanyoe lagèe neuheuet nafsu, kon. "Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum." Geupeugah lé Allah, kadang-kadang nyang gata beunci, padahai nyan kheueh nyang paleng gét keu gata. "Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum." Kadang-kadang nyang paleng tagalak lé gata, nyan kheueh nyan nyang paleng brôk keu gata. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah nyang leubeh teupeue toh nyang gét keu gata dan toh nyang hana gét, seudangkan gata hana taturi toh nyang gét dan toh nyang hana gét. Nyang ka geubi uroe nyoe cukôp gét kah? Cukôp gét kah nyoe? Bèk beurhayal dak ma Abang Do lakoe lôn bèk Abang Din sangkok brat mangat. Ai, mangat i donya pat nyang hana geutanyoe. Bèk neupike asai ka nyoe lagèe nyoe mangat kot, mangat lam donya pat nyang gohlom na geutanyoe. Ci neupeurasat nyoe peukot. Ureueng nyang ka na Honda Mio beurhayal dak meuna Vario sangkok brat mangat. Lé geubloe Vario, yé, hana mangat lé goe. Ka galak geumoto Mio diman, dak meuna moto Brio sangkok brat mangat hana keunong lé ujeuen. Lé geubloe moto Brio ka hana ngon bloe ban. Hana mangat, bèk neupike mangat. Meunan cit kadang-kadang watèe neu-eu lakoe gob kok mangat, meunyoe lakèe lakoe jih kon lagèe lakoe lôn, maté lakoe droen meukawen ngon lakoe jih, ka apa lau mangat lakoe awai lakoe. Nyan eu, mangat pat nyang hana geutanyoe. Meunan cit peureute ureueng nyoe, Babin Kamtibmas, Babinsa, sama lagèe geutanyoe. Lé peureute Babin Kamtibmas nyang geuhayal dak meujeuet keu Kapolres sangkok mangat bèk hinoe sabe, ban jeuet Kapolres ka geureuteng ôk geuh. Nyan, i Pak Keuchik hawa jeuet keu camat, ban jeuet keu camat ka sakét ulèe, i camat hawa jeuet keu bupati, mangat pat nyang hana geutanyoe, bèk neupike pakriban. Hakikatnya lam donya nyoe hana mangat. Lam donya nyoe hana niet. Lam donya nyoe hana seunang, nyang na cit susah inoe. Nyoe, nyang kaya susah, nyang gasien brat lom susah, hana beda dalam donya. Nyang na aneuk susah, nyang tan aneuk brat lom susah, sabe sama dum tarasa. Nyang na lakoe susah, nyang tan lakoe brat lom susah, pajan seunang lam syeuruga. Pat seunang? Lam syeuruga. Tapeugah i gobnyan mangat na lakoe nyoe, mangat 24 jeuem keunong teunak, mangat lagèe droen talakoe, hana mangat ai ku éh sidroe maté-maté ku hana soe peuratéb ka lé ilong. Adak dak meuna lakoe irok dak cedra-cedra peujeuet, karena gohlom na. Oh watèe ka na barô, ya Allah, padahai ureueng nyan pura-pura ku lakèe cedra nyoe bibi lé cedra buta. Ya Allah, nyan ka lé ilong. Itu juga sering lagèe nyan, watèe tameudoa, "Ya Allah, neubi lôn sidroe sinyak, ya Allah, duban jeuet, ya Allah," karena gohlom na. Oh, watèe lahé kalon lai, ngak, ya, kapala bencong lé kawa. Ka lé ilom tu. Maka yang artinya lôn neuk peugah putra, hati ini tidak akan pernah puas, tapi yang terbaik apa yang telah diberikan oleh Allah. Nyang kana Bang Don jaga Bang Jon bèk galak keu Bang Din, nyang kana Bang Din peutimang Bang Din bèk galak keu Bang Don. Nan deungoe. Nyoe nyang cukup mantap. Ka, beumeumada lagée nyang ka geubri lé Allah. Rezeki nyang paleng utama di antara segala rezeki teuh, waladun salihun. Geubri keu geutanyoe aneuëk nyang. Makanya keunan geukheun lé Nabi, meunyoe teukeudi maté manusia, maka putohlah segala amalan kecuali lhée peukara. Nyang peurtama, sadakah jariah berupa harta wakaf. Nyang keulhée, iéleumé nyang beumanfaat. Nyang keupeuet, nyang keulhée, aneuëk nyang saleh. Seolah-olah geuneuk peugah lé Nabi meunoe, "Hai, bék ilée maté beuh, meunyoe hana takeubah lhée macam nyoe." Nyang peurtama takeubah sadakah jariah wakaf, cok harta wakaf meuseujid. Cok harta wakaf u dayah Abi. Cok harta wakaf u balée. Maté geutanyoe ilée pahala nyan lam kubu. Nyang keudua, iéleumé beumanfaat, peurunoe gob ubé nyang mampu. Nyang jeuet ceumeucop, peurunoe gob cara ceumeucop, cara koh pola. Nyang jeuet peugöt dodoi, peurunoe gob bék liet. Nyang jeuet peugöt adée, peurunoe gob. Dumpeue peurunoe gob. Hana payah nyang meurunoe bak kak nah keudeh inoe na kak phah meurunoe ju sabe keudroe. Peurunoe gob iéleumé beumanfaat, ilée keudeh lam kubu. Nyang keuterakhir, aneuëk nyang na meununtut iéleumé agama. Uroe nyoe hana tapeurasa mi, eunteuk barô teurasa. Pajan teurasa phon lé geutanyoe meunyoe aneuëk hana neubeuet, watée sakét teuh. Nyan cukôp meuyum mi. Keutika taéh lé geutanyoe bak ruang ICU i rumoh sakét, takalon rot uneuen i gob aneuëk iduek bak ulée, walaupun bacut-bacut ibaca Yasin bak ulée mak. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ija aneuëk keudua iduek bak keuieng, "Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah." Itanyoe hana aneuëk nyang jeuet baca Quran cukôp weueh teuh mi. Na cucoe barô ibeuet ikeurak lhée, mungken mi. Iduek i sampéng ulée ta, a, ba, ta, ta, a, ta, sa, a. Nyan meunyoe na malek mawöt desya keuneuk maté uroe nyan geurintak aju. Murok eu kalon. Nyan keuh watée nyan barô tasadari, weueh até hana aneuëk nyang jeuet beuet. Pajan nyang keudua, bak watée teungoh ceumeukok-ceumeukok keuneuk geusuet nyawöng lé malek mawöt. Eueb lé ceumeukok geupeunan deungon sakaratul maut. Nyang taharab putra watée nyan mi, iduek aneuëk bak ulée ipeuratéb geutanyoe, "La ilaha illallah." Aneuëk na iéleumé iteupeue. Meunyoe aneuëk hana neubeuet, ipike siueng ngon boh salak mak. Nyoe, na jak ikalon ceumeukok-ceumeukok iplueng bak tukui imum, tukui imum neujak siat bak rumoh lôn neujak seuleusoh mak lôn sang ueng ngon boh salak. Ban geujak tukui imum, "Alah, nyak meutuwah mak gata teungoh sakaratul maut." Hana miteupeue putra sakaratul maut, itanyong lom, "Teungku imum, putra sakaratul maut nyan, napa keuh mak jungoi teupeh?" Mak keuneuk maté, hai, geukheun tukui imum. Oh, mak lôn keuneuk meuninggai, ya? Hai. Icok Yasin bak tukui imum ijok. Neutamong siat lam kamba neubeuet Yasin di sampéng mak lôn. Ijih pat i luwa rumoh keudroe iduek-duek. Kok weueh teumi. Iduek-duek i luwa rumoh keudroe, wék-wék gaki, piep-piep rukok keudroe, ijingeuk lé sigoe-goe, isilak gorden pintoe, itanyong bak tukui imum, "Tukui imum, pakiban mak lôn ka lewat?" Ka lewat itanyong. Na galak na aneuk model lagèe nyan. Neuutiet-utiet i rumoh bèk jok-jok u balèe beuh. Teulah. Pajan lom, watèe ka maté teuh takalon u luwa keureunda beurharap na aneuk agam sidroe beujeuet keu imum seumayang jeunazah. Meusidroe jak. 18 droe tapeulahé mi meutuwah meusaboh tajeuet keu imum seumayang jeunazah. Kok weueh teuh. Teungku, ilôn teungku inong mandum sinyak lôn pakiban mita linto nyang malém bacut. Hana meucéh ureueng jak u dayah, nyang peunteng na item beuet hinoe meuseujid, jeuet idong imum seumayang jeunazah, ka jeuet meunan. Malém-malém that pih kadang han item ngon aneuk droeneuh. Nyoe. I kamoe nyang malém-malém i dayah, hai di sabab meunyoe dayah sabe keudroe-droe aneuk droe meuhai. Na ladôm meunan, peukawen ngon nyang na jeuet seumayang jeunazah meuhan teulah aneuk miet-miet neupatéh lôn. Teulah that-that mi meutuwah. Apalagi óh watèe tajangak, deuh tadeungoe su ureueng geupeugah, "Hai, aneuk almarhumah ho, sang ka ijak u meulasah ban peuet ijak cok tenda keu khanuri teumalam." Keu tenda tinggai. Mak teungoh seumayang. I teungku imum hana that geukarat, pih takot geukarat that-that, ideh imum irukuk untuk nyampe musibah. Masalah. Teungku ilôn teungku hana aneuk, teungku pakiban cara teungku? Ah, Nyang hana aneuëk bék patah seumangat. Hana aneuëk i donya beuna aneuëk di akhi. Teuh aneuëk di akhirat, aneuëk yatim nyang na lam gampông geutanyoe. Santuni aneuëk yatim ubé mampu. Karena geupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatimi hakaza fil jannah." Lôn bersama ureuëng nyang tem santuni peulihara aneuëk yatim lagée nyoe hai lam syeuruga. Subhanallah. Aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang mantong tinggai lam dayah, watée iwoe keunoe gampông neutanyong bak si nyak-nyak neuk, "Pajan tabalek u dayah neuk?" "Alah hai mawa, reuncana lusa lôn jak woe ju dayah." "Alah hai neuk meutuwah, bék ka kalon-kalon lam amplop nyoe le ngon dit neuk beuh, ubé noe sagai nyang na seudeukah mawa neuk. Meunyoe tadeungoe mawa ka muwoe bak Allah, tawoe neuk tajak seumayang manyét mawa beuh." Nyoe aneuëk geutanyoe di akhirat. Peureumeun awak nyoe nyang mantong tinggai lam dayah. Kon teungku, ilong teungku galak lôn beuna si nyak droe, na iwoe-woe lakoe lé wék nyoe. Alah hai teungku, meunyoe na geuwoe kadang-kadang siuroe teungoh sagai, gobnyan sering i Jakarta, hana meujana ai model-model nyan. Ikhtiyeu beuteuga. Le ikhtiyeu barô baca do. Oh, bék doa sagai tan ikhtiyeu, pane barang meuboh manok pikom. Ikhtiyeu beuteuga, putra takheun teungku na doa bak lôn. Lop keulayi kitab Tafsir Jalalain na geupeurunoe. Peue tabaca inna anzalna, soe baca ureuëng agam. Tiban cara, nyoe nyang na deungoe peurunoe ureuëng laén nyang gohlom na sinyak keuturonan. Cara baca meunoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruh." Watée ka trok kalimat waruh, ulang lhée goe. Waruh, waruh, waruh. Neugusuk lé droeneuh ureuëng agam dari bruek nak ureuëng inong sampoe watée untuk cok tafaôi, sekaligus neupruh. Watée neupruh neukasat lam até, "Ya Allah, beuitamong ruh nyoe lam kandongan ureuëng inong nyoe." Tapi ingat, nyoe pruet peurumoh, bék peurumoh gob. Bék trok keunan payah tapeuingat lom enteuk. Bék meupruh bak peurumoh gob, ka laén-laén donya ka, ka hana hiyah ilagau. Ha, ka. Alheuh nyan, lheueh nyan barô tasambong baca, "Warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Dari ujong aki sampai ujong ulée. Dum na goe tabaca teungku tanpa batas. Bék neubak-bak bak dukon, dukon cabul geuthat jai ka lewat nyoe peureté wali-wali nak Dewi boleh. Bék ba-ba bak dukon, dukon cabul dum. Bék sampai ente mi meubuet di dukon gunong gurudong, gunong gurutée bak turi kée, bék sumpom kuluwa putra ka nyoe. Baca inna anzal. Nan deungoe, nyang na aneuëk cok bimbeng aneuëk deungon iéleumé agama, bék teulah uroe maté. Keutika geutanyoe lam kubu saboh teuk nyoe hinoe sabe-sabe lôn pi ingat, ho aneuëk muda, bék tuwoe, duek gata bak ulée kubu mak meunyoe mak ka neuwoe bak Allah. Duek gata bak ulée kubu ayah meunyoe ayah ka neuwoe bak Allah, peutalkin keudroe maséng-maséng. Nyang gohlom jeuet peutalkin meurunoe bak teungku imum. Peugét majeulis taklim cara seumanoe manyét pakiban. Cara seumayang manyét pakiban. Cara peutalkin manyét pakiban. Hana manyét teungku éh laju sidroe ureuëng beujeuet keu manyét siat. Meurunoe aneuëk muda, meurunoe. Talkin, talkin. Kareuna ipeurunoe lé aneuëk cukup jroh mi meutuwah, langsong tak terhalang lagée doa ureuëng syik keupada aneuëk. Iduek aneuëk bak ulée geutanyoe, geutanyoe lam kubu. Ma, ayah, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék resah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai ma, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, hai ma, ayah, dengan lidah nyang faseh, i'tikad nyang sahih, Allahu Rabbi. Soe peurunoe aneuëk teuh. Cinta kepada Rasulullah, buktinya Jaga wasiat nyang ka neukeubah lé Nabi. Teuh harta wasiat nyang ka neukeubah lé Nabi, itulah berupa ileumèe agama, kiban cara tajaga deungon melestarikannya. Karena geupeugah lé Nabi, "Taraktu fikum amraini," lôn keubah keupada gata cuma dua sagai, hana leubeh. Nabi hana geukeubah intan berlian, rumah bertingkat, binatang dan sebagainya. "Lan tadillu ma masaktum bihima." Selama engkau berpegang teguh dengan keduanya, engkau tidak akan pernah tersesat. Teuh keduanya, Kitabullah yang pertama Al-Quran, yang kedua wa sunnati rasulih, yang kedua sunnah Rasulillah. Geutanyoe han mampu tacok huköm dari Al-Quran, geutanyoe han mampu tacok huköm daripada hadis Rasulullah, maka yang menjadi dalil huköm bagi geutanyoe adalah pendapat-pendapat para alim ulama. Al-Quran dan hadis nyan dalil huköm keu tingkat-tingkat soe? Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, dalil huköm keu geutanyoe teuh, itulah lam kitab-kitab keuneubah ulama. Maka mari senantiasa mi meutuwah abu yang berbahagia, geutanyoe peunuhi majlis taklim tajak tuntut ileumèe agama, kiranya udeb geutanyoe bahagia deungon ileumèe Allah, geutanyoe akan terpetunjuk selamanya, insya Allah di akhirat geutanyoe akan meurumpok keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Na neudeungoe mi? Bèk beu-o-beu-o jak beuet, na neudeungoe? Abéh dakwah nyoe keulak beurôh droeneuh keu ureueng lam beuet. Bèk sampai ngon neujak dakwah malam nyoe mulai singoh han tem lé jak beuet. Na neudeungoe? Nyang gohlom-gohlom jak, nyoe ka jeuet jak. Nyang ka jak bèk sampai hana jak lé. Dan meungon ngon ureueng-ureueng nyang jumôt jak beuet. Bèk neumeungon ngon ureueng beu-o beuet, leubeh-leubeh ngon ureueng brôk akhlak. Na neudeungoe? Hana lôn tamah lé, bèk ôk teuk sagai, bèk neu-eu, bèk neubeb ku, bèk ôk teuk sagai. Ha, bèk neumeungon-meungon ngon ureueng inong brôk akhlak. Ureueng agam brôk akhlak pih bèk, susah neuudeb. Dah meungon ngon ureueng brôk akhlak susah. Geutanyoe teungoh taduek-duek ka ditrok gob, hai, kapeugah bak ngon kah, bèk lagèe nyan babah, kucukiek kah, kah kupèh jih-jih eunteuk kalom geutanyoe. Geutanyoe teungoh taduek keudroe teuh. Hana ka trok ureueng laén lom, hai, kapeugah bak ngon kah, bèk lagèe nyan akai jeuet keu peulakor, gadoh jak peulaku lakoe lôn kalom geutanyoe. Teungoh taduek-duek ka trok lom ureueng laén, hai, kapeugah bak ngon kah, baroesa mutang ipeugah 2 minggu nyoe sampai ka 3 buleuen gohlom bayeue. Kapeugah kupèh jih-jih eunteuk kalom lé geutanyoe. Maka bèk meungon-meungon ngon ureueng brôk akhlak, mudah-mudahan geutanyoe hana jeuet keu ureueng brôk akhlak, tapi mari sama-sama geutanyoe perbaiki akhlak, keu bukti bahwa geutanyoe jadikan dalam udeb Rasulullah sibagoe tauladan. Rasulullah sibagoe idola dalam kehidupan. Mudah-mudahan di akhirat lam syeuruga beusapat geutanyoe deungon baginda na. Amin ya rabbal ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمتعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mi meutuwah Abu yang berbahagia. Lôn tuan lakée meu'ah ateueh narit ulôn tuan nyang sedikit gasa, kadang-kadang nyang hana layak dan han patôt. Begitu pula kana lôn piôh mungkin ka agak jula, padahai na nyang teungeut kadang woe blang hék seumula dan sebagainya. Noe keu meumada, mudah-mudahan jeuet keu hikmah dan pelajaran bagi geutanyoe bersama. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.